Či čang met khua ƀuôn tun ƀuôn sang lĕ ƀing găp găp iêng. Tơ anai kâo čang ră lĕ ƀiă, hưn dah ƀiă kơ či čang ƀuôn sang drei, kơ klei grăp čar ñu mâo klei huĭ hyưt, mthê mthê. Snăn mơh, ñu cá nhân, tập thể, leh anăn ñu pia anăn lãnh tụ, ñu mthê mthê klei huĭ hyưt. Snăn tơ anai klei kơ êlâo hĭn ñu mâo kjuh mta, tức là kjuh boh čar. Bi Donald Trump, ya klei ñu huĭ, klei djai ñu ƀu huĭ ôh, ƀiădah ñu huĭ kơ Yuăn pia anăn cấp dưới ñu, phản bội. Drei ƀuh rõ ràng anai hĭn ñu thay đổi ñu pia anăn nội các trong chính phủ Donald Trump. Ñu mlih či čang phung mă bruă kơ ñu, ñu huĭ. Hĭ dah ñu huĭ, ñu huĭ msĕ si thŭn dih thŭn êlâo ñu mă bruă kơ tổng thống ñu pia Mi anăn, ñu brei pô khua khan. Ƀu mơ̆ săp ñu ôh anai hĭn ñu thay đổi, ñu mơ̆ nội các. Bi tal dua, kơ klei Joe Biden. Ya klei ñu huĭ, ñu huĭ kơ klei arăng thâo kơ bruă dua mă anak ñu mă bruă kơ pô djiêu gah, riêng gah, klei kơ msĕ si mơ̆ công ty, ñu pia ti Trung Quốc. Leh anăn klei anak ñu djŭp hăt drao. Hăn ñu pia klei anăn arăng mâo mâo khăp čang ôh, snăn ñu pia. Yuăn pia ñu đa Joe Biden, ñu huĭ nhất là cái tội ñu cấu kết với ngoại bang hăng anak ñu. Pơ kơ klei anăn ñu pia anăn Zelensky. Mtao msĕ si anăn mtao kơ Ukraina ñu huĭ. Ñu huĭ kơ klei grăp čar ƀu mâo viện trợ kơ phao ktuang kơ ñu ôh, ñu čang brei ñu bi kdơ̆ng hăng phung Liên Xô, đe pia Liên Xô, Yuăn pia Nga, kơ Putin, anăn ñu huĭ snăk. Snăn mơh, bi pô Putin, anăn ñu dŏ ñu huĭ. Ñu huĭ kơ čar riêng gah, mŭt hĕ hlăm bruă ñu pia anăn NATO. Snăn ñu huĭ ñu nao, ñu thŭn 2022 ñu nao ñu pia tấn công, ñu pia anăn Ukraine, ñu pia anăn chiến dịch đặc biệt năm 2022. Pơ kơ dŏ msĕ si anăn giáo chủ Khamenei anăn, kĕt ñu huĭ. Ñu huĭ Iraq, Iran lật đổ chế độ ñu. Leh anăn cấu kết mbĭt hăng phung Israel si ngă tấn công ñu. Tơ anôk ñu pia nhà máy hay là vào hạch tâm ñu. Snăn ñu huĭ. Klei huĭ hyưt tơm mthê mthê, jăm msĕ ôh ayŏng adei hŏ. Ƀiă truh kơ anôk kơna Cộng sản Việt Nam, ƀiă čang tlao, ƀiă čang tlao, ƀiă dŏ anai. Snăn mơ̆ pơ Kim Jong Un, anăn ñu dŏ ñu huĭ. Ñu huĭ, kơ ñu dah ñu Kim Jong Un là độc tài. Còn hơn cộng sản lŏ. Ñu pia độc tài là ñu ƀu brei ƀuôn sang ñu, ñu pia anăn gia nhập thế giới bên ngoài. Klei čŏt ô, klei ƀơ̆ng, klei khăt ƀŭk, ñu brei ôh. Leh anăn ñu pia anăn gia nhập mà tiếp xúc, mơ̆ dah anăn gia nhập hay là tiếp xúc thế giới bên ngoài. Bên ngoài, thế giới bên ngoài thế nào? Msĕ si Đài Loan, Trung Quốc, Hàn Quốc. Ñu ƀu brei ôh, klei Hàn Quốc tự do anai, đi lại anai, tự do klei ăn mặc, tự do klei khăt ƀŭk ƀăk anai. Ƀiădah riêng về Hàn Quốc, ñu pia anăn Kim Jong Un, ñu ƀu brei ôh. Snăn drei ƀuh. Klei anăn rất, rất, rất là quan trọng. Anăn drei theo dõi về ñu pia anăn các lãnh tụ trên thế giới, ñu klei huĭ ñu mthê mthê. Bi kơ Tập Cận Bình anăn dŏ ñu huĭ. Ñu huĭ arăng so sánh ñu hăng phung khua êlâo dih. Bi khua êlâo dih. Ñu pia khua êlâo dih, ñu pia độc tài, độc đảng. Snăn mơh ñu huĭ. Anai hĭn si mơh, ih ƀuh klei kơ Tập Cận Bình si ñu ngă. Anai hĭn ñu pia anăn, ñu địa vị ñu dôk bao nhiêu năm rồi. Dôk nanao mơh. Snăn ñu huĭ anai hĭn ñu pia, ñu pia mthŭ ñu anai lông lay leh, mgei leh. Snăn ñu huĭ snăk. Leh ñu huĭ mơh, klei Donald Trump đĭ ngă khua tal dua anai. Kyua kơ si ngă, kyua Donald Trump đĭ ta ngă tal dua anai. Ñu pia áp kơ klei thuế Trung Quốc. Lu snăk. Snăn mơh klei kơ Trung Quốc anăn. Bi lŏn kăt msĕ si drei ƀuh Lào anai, Campuchia anai, Thái Lan anai. Thêm thê tơlơi huĭ hyưt. Đặc biệt riêng là Cộng sản Việt Nam, đặc biệt. Đặc biệt anai kâo čang laĭ anai. Năng dŏ huĭ kơnuk kơna Cộng sản Việt huĭ. Ñu huĭ jih jang Đêga drei pơkĕ pơlir sa. Laih anŭn čang mă wĭt lŏn ala dăp ngư drei. Ñu pia dun ai drei. Lơma tỉnh Tây Nguyên anŭn, laih anŭn liên quan đến lŏn msĕ si Quảng Trị, Quảng Bình, Bình Phước, Đồng Nai. Lŏn drei sa ai. Boh prong lŏn drei dŏng 54.000. So sánh hăng Hà Nội dŏng 16 lần. So sánh hăng dŏng, hăng thành phố Hồ Chí Minh 26 lần. Dŏ boh prong yơh kơnuk kơna anai. Tơ ƀuh kơnuk kơna huĭ snăk. Snăn kơnuk kơna anai hĭn si ngă. Ñu dưm drei. Ñu dưm tơlơi soh drei. Ñu laĭ lật đổ chính quyền. Ñu laĭ FULRO. Ñu laĭ drei khủng bố. Ñu laĭ drei lu lu mơnơ̆ng ta. Laih ñu áp đặt msĕ si luật 117, msĕ si 113, 331. Tự do nhân quyền, tự do dân chủ, snăn. Anŭn tơ ƀuh. Snăn mơ̆ kâo ƀuh tui si kâo ăt mơ̆ mah bộ luật tơ anai. Ƀiă, điều 18, 19. Snăn tơ anai. Tui si điều 18, bộ luật ñu pia nhân quyền quốc tế tức là 1948. Ai cũng có quyền tự do tư tưởng. Nhớ mơ̆ hă? Tự do ñu pia lương tâm và tự do tôn giáo. Quyền này bao gồm cả quyền tự do thay đổi tôn giáo hay tín ngưỡng và quyền tự do biểu thị tôn giáo hay tín ngưỡng qua sự giảng dạy, hành đạo, thờ phụng và nghi lễ hoặc riêng mình hoặc với người khác tại nơi công cộng hay tại nhà riêng. Anai tơ ƀuh. Ti ala dăp ngư Tây Nguyên anai hĭn mrâo thŭn 2024. Čang ƀu ruĕ laih truh kơ thŭn 2025. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam brei mgŭ nao Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Snăn anŭn ñu trái hăng luật pháp. Ñu trái hăng luật, ñu pia nhân quyền quốc tế. Nhân quyền. Anŭn tơ ƀuh. Điều 19, ai cũng có quyền tự do quan niệm và tự do phát biểu quan điểm. Quyền này bao gồm quyền không bị ai can thiệp vì những quan niệm của mình và quyền tìm kiếm, tiếp nhận cũng phổ biến tin tức và ý kiến bằng mọi phương tiện truyền thông không kể biên giới quốc gia. Msĕ si mơi đĭ hlăm ngă YouTube, mơdah ngă Facebook, mơi có quyền lên tiếng. Dân chủ mà. Dân làm chủ, nhà nước quản lý mà. Tại sao lại dân làm chủ, nhân dân không lên tiếng được? Ih ƀuh mơ̆, tơlơi anŭn hoàn toàn không đúng. Đó là cái một đất nước Cộng sản Việt Nam. Còn 20, ai cũng có quyền tự do hội họp, lập hội có tính cách hòa bình. Bình đẳng mà. Bình đẳng. Cái từ bình đẳng không có nặng nề bên trái, không có nặng nề bên phải. Công bằng, đó là bình đẳng. Tại sao tôn giáo người Đêga bản địa ở vùng Tây Nguyên nói chung mà khu vực Gia Lai hay là Kon Tum nói riêng, tại sao không hoạt động được? Tại sao không được thờ phượng lời Chúa? Đó là một vấn đề chúng ta cần cân nhắc, cần chú ý, cần quan tâm, cần lên tiếng. Cái chế độ Cộng sản Việt Nam ñu đưa ra 117 và 331. Anai 147 lŏ luật ñu. Snăn ñu mơ̆ luật anai ñu pia anŭn luật 88 lŏ. Nghị định. Snăn yơh ƀuôn sang drei. Đêga ala dăp ngư drei mơ̆ mâo tơlơi hơdip ôh, msĕ si brơi mdih Đêga drei. Mâo hĕ mă jum drei danh sách. Čang brơi arăng čang mâo danh sách. Tơlơi tơ̆ juă ngă sat. Snăn yơh kơnuk kơna ñu kăm khă ƀu huĭ kơ tơlơi ñu pia anŭn. Tơlơi kơt ñu huĭ. Tơlơi huĭ ñu anŭn huĭ Đêga drei sa ai hrăm bĭt. Mă lŏn ala dăp ngư drei, dun ai drei mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih, ñu huĭ snăk. Snăn anai hĭn, kâo ƀuh luật giao thông ñu bắt đầu từ ngày mùng 1 tháng 12 năm 2024 đến năm 2025. Snăn drei ƀuh phạt từ 6 triệu cho đến 30 triệu. Chắc chắn kơnuk kơna cộng sản ngă anŭn là hoàn toàn trái ngược, hoàn toàn là không hợp lý. Tơnap anai Ngày 20 tháng 1 năm 2025, Tổng thống Donald Trump sau khi nhận chức xong, laih ñu trŭn rai tơ Việt Nam. Yua dah ñu mă bruă, ñu pia anŭn kinh tế, kơ tơlơi ñu pia anŭn đối tác hai bên. Snăn mơ̆ cơ hội anăk Đêga drei, cơ hội kơ phung Yuăn nói chung, dân tộc Kinh nói chung mà người dân tộc ñu pia Tây Nguyên nói riêng. Tơlơi anai čang drei dậy lên hay là drei đứng lên đòi về công lý, đòi về quyền con người. Ih ƀuh yơh, mrâo anai ñu họp lŏ mơ̆ Quốc hội Việt Nam, ñu họp mơ̆ ñu laĭ Đinh Văn Nơi. Ñu laĭ drei ngă tui anai ñu có lợi cho nhà nước nhưng mà thiệt thòi cho người dân. Ñu čang thay đổi lŏ, ñu giảm tỷ lệ cái sự phạt về an toàn giao thông. Msĕ si nhiều khi ñu pia anŭn 6 triệu cho đến 20 triệu, 30 triệu. Thậm chí ñu pia anŭn tịch thu xe máy vĩnh viễn. Ngă ñu anŭn, ngă snăn lĕ. Ƀôn sang ñu pia phẫn nộ. Ƀôn sang chắc chắn ñu pia anŭn mâo yên tâm ôh, mâo mơak ôh. Chắc chắn ƀôn sang sẽ đứng lên, kêu gọi, đứng lên, lên tiếng. Snăn ƀôn sang drei. Ih lăng ah, tơlơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ñu ngă. Ih đăm hmư̆ ôh tơlơi ñu blŭ, ih lăng ñu ngă ƀôn sang drei. Lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên drei. Dlê ia, pơk sang, ala mham dê, rai čih laih. Snăn thŭn 2025 anai jih jang ƀôn sang drei čang brei jing sa. Laih anŭn, ih lăng yơh, kơnuk kơna ñu huĭ snăk anai hĭn. Ñu huĭ kơ tơlơi Đêga drei jing sa. Ñu huĭ Đêga drei mă wĭt lŏn ala dăp ngư drei, lŏn Tây Nguyên. Bằng 16 lần Yuăn pia so với thành phố Hà Nội 54.000 mét vuông, so với ñu pia anŭn thành phố Hồ Chí Minh là 26 lần. Snăn yơh drei ƀuh từ Quảng Bình, Quảng Trị đến Bình Dương, Đồng Nai, lŏn drei sơăi. Ñu mâo mâo lŏn ôh, tơdah drei mă lŏn ñu. Jih jang phung Yuăn ñu anŭn, dân tộc Kinh ñu pia anŭn. Mâo mâo lŏn jik bruă ngă hma ala pơkơtar ôh. Mâo mâo lŏn blư̆ mnia ôh, ñu srăng wĭt Hà Nội dih, ñu ƀơ̆ng boh tâo tơ Hà Nội dih. Snăn ƀôn sang. Snăn jih mông laih, đưm đai, kâo bơni laĭ jăk thŭn phang mrâo anai, kơ ăč mơi kơ jih jang ayŏng adơi.